Olá, eu sou o Lucas Silveira e hoje vamos fazer trufas de maracujá. Para começar, então, vamos utilizar 600 gramas de chocolate branco, sim? Vamos aderir em microondas, no de microondas, por mais ou menos aí um minuto em potência mediana, sim? Vamos aderir, depois vamos a sacar e vamos a misturar bem, até que não tenha nenhum, nenhum trocito de chocolate. Depois disso, de vamos a agregar uh, a este chocolate 100 gramas de crema de leite. Vamos a mezclar bem e também vamos a agregar 100 mililitros de de jugo concentrado de maracujá. Aqui ¿sí? acá é importante que você utilize este jugo concentrado que se vende em los mercados, ¿sí? Não haga com o jugo de la fruta porque assim eh, la, la mu ¿sí? de a duração é muito pequena, entonces Então, depois disso, vamos mezclar bem. Aqui, e já temos nossa trufa. ¿sí? Vamos levar essa trufa a la por cerca de 3 a 5 horas para que se endureça. ¿sí? Depois disso, de vamos a sacar da la e vamos fazer algumas bolitas. Eu estou utilizando aqui uma colher para helado, para fazer as bolitas de, de, de trufa de maracujá. Vamos a ser as bolitas e depois vamos a ser aqui uma vamos a banhar. Ele de uma maneira distinta, sim. ¿sí? Então, acá vamos a banhar com os guantes. Então, para isso eu pongo os guantes em minhas manos e eu tenho acá uma cobertura fracionada, sim, ¿sí? eh, derretida. Vamos a poner um pouco na mano e depois vou a a uma bolita de, de la trufa e vou a enrolar bem para que se eh, se cubra toda esta trufa con el chocolate. Esta manera es muy, mucho más rápida para se bañar ahí una, a su trufa. Ella se queda con una textura, entonces se queda con una textura distinta y también la cáscara se queda bien fina. Entonces, o sea, cuando se va a comer, casi no va a sentir la cáscara de cobertura, ¿sí? más vas a comer la trufa misma. Entonces, después de eso, vamos a dejar secar. Sí, el, la cobertura. Después de eso vamos a pintar. Acá usted puede utilizar cualquier polvo, que cualquier polvo que, que, es polvo que sea brillante, sí. Yo voy, estoy utilizando un que se llama Nacarado Oro, sí. Entonces acá con pincel vamos a pintar arriba de la trufa y aquí tenemos nuestra trufa lista. Usted puede vender por kilo, puede uh, vender para mesa, mesa de golosinas o también puede vender uh, una a una para las personas sin problema ninguno. Usted también puede cambiar el jugo concentrado de maracuyá por un otro sabor de jugo, si sí, así vas a tener otros sabores sin problema ninguno y puede ser la receta de la misma manera. Y usted gustó de esta receta, ya conocía las trufas de maracuyá, si no, me diga acá en los comentarios que yo quiero saber. Y si usted no es inscrito en mi canal, suscríbase ahora mismo, clique en la campanita para recibir una notificación. Toda semana estamos acá con videos nuevos enseñando la repostería para usted.